Itay ka pa'y ngagkat-katawa, tuya. Anya tikat katawa maya. Ay na, ni Marikwanang. Apay ni Marikwanang. Anya tinakakat-katawa ngay naramid na. Agkabawin. Ay na, di na amo ti agsuple. 200 ti presyo jay ginatangkaw. 5 gasot ti kwarta. 300 kumati supply. Angam inikan nakit din iti upat agasaw tayo. Anya? Ay na, nalugin iti sang agasaw. Agkabaw mga minaw. Ay kat insublim ko maaji sa ngagas o tuyan. Sanon, basol na mutlaang numalugay. Jaklata nagtagtagarin asobra gayam di imbaryana. Ay, kukwa kon ayay sa ngagasal. Anya? Adto yan ti suklem ko araw. Agyamanak, nanakwanang. Nay, sobra mo timbaryam kanyak, nana. Ha? 8 pesos lang ti ginatangkaw. 20 jay kwartak. 12 kumati baryak. Hindi ka nakmat iti 15. Aya. Aw, ato iti 3 pesos a sobra. Malugi ka ano kasta. Ay na, agyaman ako araw. No daduma ngamin ka masubra ak tagsuklay. Sa bagay, at dalata pa nagkamali ako nata. Imbaglakit din ta nasingpat ka. Insublem ti sobra. Awanan yaman na. Sige, innakaon. Itay ka pa apo managnamit dito yung barangay. Hol kagawad ko na. Oh. Apat na. Ay, anyamit yan. Ha? Ne, apa masikuran ka? Uy, asus, nagsabat pa yan dagiti nagatindog akiday mo akas laki day tinwang. Itay pa asap sa pulak ti bulpen ko. Ha? Jak mo amo tinang ikabila ko. Bulpin unli? Why? Wahi. Ikaw ka iti baro bulpin ba? Sak ni masikuran kita mangkit-kitakin ka. Ay, unay ka. Why? Na. Managlilipat ka talagan. Adon ti malipatak. Ay, talaga akas ta, kagawad. Bumakit nga ron na taon no lumakay. Ay, wag nga rod. Huy. Ikakalangin iti bulpin mau. Di mo sa pulan di bulpin mau. Ay na. Ha? Oh, apay kapitan. Na. Ay, sus. Apay ngagkatawa ka ngay. Ay, nagkatawaam. Nakitak di sa pulan bulpin. Sa dinaw. Day taman day. Nakasabit di ta t-shirt mo. Ito. Ay, Diyos ka bulpinay. Adama ilagayam dito imanong ka nakasabit. Di na pagsuksuksukan day ta bulpin mo agabaw kan, Mari. Huwag nga rod, kapitan. Uray siyak, makaisa makiti pa nagkabaw kon, kapitan. Bayada kung di utang ko di na minsan nga aldaw, kagawad. How much, amen? Mabit lang, kapitan. Takita agtay notebook kapag ilis-lista ak. Ay. Bayadak amin na naman tani kababain mo, nagbayag ti utang ko. Dahil jay tumot ngamin abanang, nagado nga ipagpagatang na. Manaw. Jak mo masarakan tinagan mo dito listaan ti utang ay. Anya, unay kamitin. Jak sama in lista dagiti inutang mo, kapitan. Yay, kasan mo nga rodan day takagawan. Sapay nagado jay inutang ko idi na minsan nga aldaw. Malagip mo ka di pa dagiti inutang mo, kapitan? Ay, jak malagip Agure ka. Jak malagip amin. Tilang malagip ko kat cuticle remover. Paghulor iti buok. Dagom. Sinuled. Supot ti ice. Agas ti sakit ti ulo. Awan malagip ko na. Awan malagip ko. Asol ko malaang na ito'y kapitan. Tsak mga mininlista tayo utang maun. Ay, malugi akon. Ano di mo malagip? Jesus, pasensya kan ata nagpating gamot di tanti lagip ko.
Ay, Kanyang tapno di ka malugay, bayadak di nalagip ka. Kad no malagip mo to, pa di dato mga utang ka. Di bayadak. ay na, agyaman na, Kapitan. Di bariyak ngay marikwanang. Anya bariyang ay bagbagamay. Intad ko magkang katay bariyam. Awan pa'y mo tinyawat mo kanya. Sangaga south di kwarta. 50 pesos di ginatangkaw. Intad ko matay 50. Ay na, uray ka utak ti bulsak maray. Talagang awan tinted mo. Aha. Aw, talagang awan. Anya, Ay talagang agkabaw kan marikwanang. Awan mo't talaga ti inyawat mo kanya. kaslay nyawat ko itay. No talaga nga inyawat mo kanya. O di adda ko ma. Kinaot ko matan ti bulsak ng awan ma. Sige. Na ito ti 50 pesos. Awata mo. Ay! Ya! Ay! Anya man ang tikat katawan to yan. Ay na, agnanayon ko man ngagkabaw ni Marikwanang. Na, apay ka di man ay. Libray di ginatang ko asidaan taitay. Imbagak laang adi na pa intadya bariyak. Namati mo kan. Ha? Kinapudno na ba daw? Nayawat na ti bariyak. Nagulbudak laang adi na pa'y naitod. Ay, madiday ta nga aramid to yan. Luk-lukwam ni Marikwanang. Ay na ba daw? No di mo aramatan tautak mo. Mabisinan ka. Ngam luk-lukwam laeng, di pada matao. Sana nasaya day ta nga aramid mo to yan. Oray siya kenteng. At damat kang dagiti malipatak. Basta di nakmalipatan nga asawa ma. Ay, sika talaga. At dalaang dagiti banag ang malipatak. Gagangay ay iti bumakatan ako nada. Sa bagay. Nakagawat ko nang adun ti malipatan na. Di na pa yan enlista dagiti daddo mga utang ko. Ay, makaturog ako enteng. Kat maturog kan Basta saan nga gnanayon. Kundi mo lipatan ti agangas tapno saan ka amatay. Anya! Madanagan mga numalipatan ti saan nga agangas dungaw. Jak pa mo't kaya ti mabalo Anya maninday ta nga ibagbagam. Kasano akton nga no awan ka itibiyag ko dungaw. Di nasaysaya at no mataya kaon. Kaputawan ka matla itibiyag ka. Di awan ser-serbe itibiyag ka. Ay, sumardeng ka man. Sa anak pa'y amatay. Di tayo amo tibiyag dungo. Ang mga no da ito yung timaudi arabi nga kaidata. Anya? So nga arakupan ka itina. Irot Ay, pinakarakupan iti na irot enteng. Anjak makaangas. Aw, anya ti sapsapulam di ta nanakwanang. Jay listaan man ti pautang ko, kwarog. Anya? Ay saus, nalipatan manain. Ay, wang nga rod. Anya nga tan ti mapaspasamak kanya. Kasanon ngay dagiti nakautang ka, no di mon mabirukan ti listaam. Malugi akon. Iso nga isarakon ti tersena. Ha? Ay, sana. Patsek amalagip mon tumot lang, no sa dino tinang ikabilam iti listaam. Ay, sapay lakumaa. Sapay nagado ti pautang ko. Jak malagip amin na pinautangan. Hanggang, naitapuak ti tricycle ko iti irigasyon. Ay, kitaan nyo natin Ha? Unay mo tinapasamakin kan? Itaray da ka na di ospital. Sana nang gail, awan matdunor ka. Anya? Naidiritsok lang ti tricycle iti irigasyon. Linisyak ngamin di aso ang nagbalasay. Kunak no natay kan Ha? Imbag ata da nakakita kan ka. Na itapuak ka iti irigasyon. Nakaprino akmat. Nagikis-ikis lang ti tricycle ka. Malala, gawin tayo nga rodin. Saan na balay? Tanay isang atayon ti tricycle manipod di ta irigasyon. Unang gail, tingkyaw ka dagiti timulaw. Ay! Wow, ano ti katawam na natuyang. Tipan nakadisgrasyam
Imbag ta saan ka anatay? Napay nga rod akatawan anak ngay. Nadisgrasya ak lang nga rodain. Ay nakwarog sa bali siguro ti pampanunutom. Iso na disgrasya ka. Anya? At dapay dugol mo di tamuging mau. Ay! Unay kamutain. Katawan nakit-dain. Sana rumba nga kasta ti aramidam. Ay na, imbag lakit din atawan tinaira na pasahiros mau. Tanuad da, nalabit ang nadisgrasya mo. Napay nga rod akas lamaragsakan ka. Sana kasta mapasamak tumutlakin ka. Makita. Ni Marikwanang agkabaw. Ni kwarog na disgrasya. Ay sus, sandangar aramaton ti utak da. At dayta ka manin ako naktuya. Hey! Sana perfecto ti tao. Adda pa nagkamali na. Adala amin dayta. Awan kit di ti panunot da. Sandangar aramatan. Ay, sumartin ka man dita, tuyang. Saan ka nga kamkamalay? Hay, badaong sakbay nga daramide. Panunutak pa'y nga umuna. Tapno sa anak nga agkamalay. Daytoy may titandaan am, tuyang. Saan mo akatawan ti kamali ti sa balya tao? Gapot at damay panagkamalay. Saan arubang aday tatipan panunutam kagawad? Awadan ati asidag apagatangan minwag saraka. Ay. Maluglogi ak mga medan, Kapitan. Jak meten makita dagiti listaan ti pautang ko. Maguray ka tag panunutak. No niya ti rumbang nga aramidam. Sapay nagrigat tag panunot. No mabisin ka. Saan nga kurit ti panunot? Oray saan kan ngagpanunot, Kapitan? Nalugya ka talaga? Isungag sarakon. Kanayon ko pa'y amalipatan nga itad ti baryan ni Marituyang. No gumatang. Ay, mabit lang. Madaman nga kurkuriti panunot ka. Ay, amukon! Ha? Kapitan? Yasidag mo talapayag mo tayo rasa askokan ka kagawad. Uwan, Kapitan. Ha? Ay, huwag agpaisaw! Sige, mayatak itimbagam, Kapitan! Aray, gumatangak man. Anyat gatangam. Sabon na paglaba, kan sabon na pagdigaws. Anya pay. Tinapay kan kapay. Ikanak pay iti palaman. Sige, anya pay. Asukar, bitsain, paminta, kan syampaw. Sige, Maray. Mabitlaan nga talag dagitigat gatangam. Sige, Maray. Ulawak ni Marikwanan. Kalpasan na, ibagak nga inted kong jay bayad ka. Amok nga ulaw day tataw. Iso ariribok at ti panunot na. Adto yan, Marituyang. 98 pesos sa amin dayta. Ay, un Maray. Sige, suklian na kon iti dos. Nay, api asuklian ka iti dos, kat di mo pa inted ti bayan mo. Ay nainted kon Marikwanang. Nasikil asa nga gasot jay inted kaw. Awan ti inted mo kanyak. Ay na, aday ta ka manin ako nak Marikwanang. Simro manin ti kabaw mo. Ha? Sakbay nga imbagak ti gatangak, inted kun di bayad kaw. Awang nga routine inted mo. Imposible madaytan. Apayan ako nang imposible ay Marikwanang. Mabit lang nga, tabuyaan tati CCTV. No talaga nga dainted mo kanyak. Ha? Ada CCTV, Marikwanang. Ada, kagat-gatang ko day ta CCTV. Ay, sublik lang ang tiginatan ko. Ada pa'y gayang papanak. Saan ka nga umalis dito nagtakderam na natuyang? Kuwaraw. Apay asinabat na. Ay, panggap mo man ang alokwan ni kagawad ko na. Gaputa mong magkabawan, anya. Ha? Ay, Kapitan, ay, J kwa. Anya ko Ala, buyaan tayo dyan CCTV. Lupod-luk, tibagbagan ni Marituya. Ay, pagkawanan na
Marikwanang. Awanan kay tibain. Ag kumari tapay mangarod ng luklukwan naklaang. Kapitan. Gapo iti na ito nga aramid, ha? Pagmultaan ka ka. Kapitan. Gapo ta malipatan ni kagawad ko na. Suksuklit. Sambutan mat alukway. My goodness. Angel, saan pa yan na sa'yo ati aramid ni Nana Tuyang? Nuwad na madisgrasya, katkatawan na. Anya? Agam saan na bali? Amin amade nga inarabin na. Naskan, amadusa ni Marituyang. Ay na, Kapitan. Pakawanan da kun. Ahanan na maulay. Tinaramid ka. Ay, madusa ka. Ag nakam ka itan. Isil-sil ka. Ije kalabos kun karsil. Kay, agbayad ka pa itimulta. Sige, Angel. Usasak nga rodin titingad na. Ay, unay kan ayan na natuyang. No agaramid ka itisan anasaya saan mo't anasaya at ti mapasamak kan ka. Agmulta ka lang arudan, mabalod ka pa. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabali pa nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bolieser. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manan, aso kimi? Naimbag na oras yung amin ngawan labas. Alas, sige! Kas iti sigod, adipay matlaan nagbaliw, at to'y manan ti may nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya na adaw manipod iti dinto agkupas apadas kan pakasaritaan to'y kakaisuna. The one and only abida tayo ani, Kapitan Enteng! Oh, Marituyang, nainbag nga oras mo, papanam. Awan bibiyang mo. Ha! Ay, mabiit man laang maray. Ay di mo man siraan ti dalam ka. Anya ka di tibasol ko kan ka. Takas ta ti pan nakisaritam kanya. Ha! Saan mon adamagang tatalaga kagurak ka? Ay, no ar-arigan, kat gumura ak kumamot kan ka, Marituyang. Gapo ta impakan mo iti aso. Ti impadi ko kan ka asidaan kan salad. Impakan mo iti aso, anakasango akpay. Gapo tadyak pagtatakkunan ti aggapo kan ka. Ha? Plastik ka tao? Pagkuna ama plastikak. Nagmayat ti panagsarsaretam kanyak. Ngam din akmat gayam imbotos. Apay, saan ka ama kamiris aging gaita, Marituyang, ha? Ati botos mo kat may maysa, agpapanibadong mo kat di na kanto pa'y imbotos. Ha? Agbotos akit din iti bakbakatan at chismosa. Ha? Pakpakawan mo't di ta ka man laangan. Ha? Ha? Naglastog kan ba? Puwag! Ngam iti kanuman, saan kanto kasarsarita? Doray man may satawan adi ka kasarsarita? Man ano kuma? Pa! Ba! Nay, si kamot gayam marikwanang. Oh, apay anak kami suot ka nga may dito'y balay. Di magasaklaang. Taumayak man agpalami is iti ulok. Nasabat ko ni Tuyang kat nagsinungbat kami.
Apay, kasanaw, isingir na nga apay ka no ajak imbutos. Kati ko na, apay kit di nga ibutos ko ti chismosa. Hay, jakla kayat nga ibutos ti kas diya klase ti tao. Di uray siyak no bilang, kaguran naman, tajak imbutos. Ay, sa ganaam ang mga nuwag sabat to tidalan nyo, kat ko silapan na ka. Payam lang agko silap lata Ago mga agko silap. Saan ka nga ta amasuro nakas kanyak? Yad adak pa'y kid di asurunan Iso abay aman ta agko silap lata. Ay, sa bagay tanututupam, amangan nuwag sinungbat kayo matakas kada kami. Ay, padasan nakla nga pagsawa ni Tijak kaya, tatong paag. Na, kay bagbagam lang abayak, ita atong paam. Ay, katuan talaga atong paag, no talaga masuruna. Apay ngamin ay akaguram dagiti kumaren. Ipatag mo ida ta kumarim lakit ida. Ha! Di orayawan kumaray. Di ka kadiagkas na tuyang. Sakit la tinakam mo dayta. Talaga nasakit tinakam ka. Tagpapankin ka. San pa'y laang nagbaaw ti pudot teolokan ka. Mala, adakin ka dayta. Di uray man nagnanayon napudot ti ulom. Mala, umay kakit dita. Agmula taman iti kamuti dita likodan ti balay. Ado dayta napangko dinawat kini Marilyn Dakay. Imulmula na matakamuti dagijay. Di mawat ako na. Sikan no kayat mo. Na, umay kakit din. Kaano nga amalpas ko no di naktulungan? Ha! Diyak kaya! Mapankalatan! Awan bigyan kaw di ta kamutay! Kukwam lang! Ha! Diyak pagan ano day ka? Di oray bok-boko dam daw inton agbagas da! Ha! Kukwam lang! Laglagi pat day ta nga imbaga ha? Tatalaga di kan to ikan no agbagas dagiti imulak akamutay! Boko dam lang! Diyak pagtatak ko ng dagita! Kamuti onlay! Kamuti only Sige, makitan tao! Makitan to tuyang! Mga anak kitdag, ibutok amin ang makan. Diyak, itadaan nga ba daw? Ibusok amin ang makan. Makaamunto mo tayong nagluto iti kanina. Ha! Iparik na kenkwa na talaga kagurap. Amin ataw dito'y kabildatan kagurap. Ha! Hay, nagmayati ang paangan dito'y paraangan no kasto'y anapsugat. Hay, ang tugawak man tay. Talumang abak man iti angayin. Ay na. Nagmayat ti angayin. Kakatubeng Na. abaga ulo. Agkan-kan ni badong di talikodan ti balay ngagmulmula. Bay-bay akman laing agpapanising. Pagan ano ka ngay apansinin. Tumeng abaga ulo. Na. Ay kuyang, ada ka magayan dita. Kanyak mamay iti water. Ha? Detam, di oray man mawaw ka. Apay, ikan kaya iti tanawm. Never! Salbag ka matuyang. At dat gerwar ang mapudpudutan. Ang di nakpamot ang mga ikan iti inumak adanaw. Apay ko ba? Adamat sakam amapan mga laiti tanawm. Na yun dahit apa nagsungsungbat mo. Hinton kon, masurunak kan. Anya tarami daw. Isinakan. Ay nagbayagan ngay, di pumanaw ka. Na. Muktupay lang matasang sangitan nak no awanak. Ay agraraman. Alakit din. Yung kamangisaganan iti kanek, tani mabisina kaon. Impalpas ko nga ngay mula dagiti kamutik kay. Pakpakawan, numabisin ka, agloto ka. Nawan ilutom, engka kumakang.
Usep, pangasem, mabisinak unayahin. Pakanan na kun Nagkapamaya tata. Nay, kapit-pitak pa'y dagiti dapan mo. Naggapukan sa bangkag mo Wine, ang dinakmot pakanan ni tuyang ko. Inibos na amin amakan. Awan pa'y mailutaw. Inakano gumatang ang awan mo't kwartak. Naibos idi nagkampanyaak. Ala, ingkay di kusina tata. Ha? Mabisin ka una yan kahit. Ay, wine. Ay, agyaman nakusip anya ka diti si Dam. Prito lang nga bangos. Kan bulalaw. Ay, agyaman nakusip. Thank you. Saan ka lata nagbaliw Awan bibiyang kaw nunangan kawon no saan. Kastoy ti may bagak badaw. Awanan ti bibiyang mo kanya. Tawan matan bibiyang ko kan ka. Anya? Makamukan iti kanaw. Agloto ka. Kat makamuak matan agloto iti kanaw. Kanti siraid. Siya ti maturog ijay. Ijay kabakan ti asiraid. Alaam ti pungan kan ulos mau agraman dagiti badawm. Anya? Wan, gapotawanan bibiyang ko kan ka. Kasta ka matanya. Sige. Nuday tati pakaragsa ka muwain. Awan mabalingkaw. Halayat nga rodon dagiti gamit ko iti silid. Tao makarak iti bakanti asilid. Pariba daw. Umay ka kumakasarita. Patulungan nakman amang kabiti ijay narga ay adalan mi. Ay katuan pare Edmar. Day talagayam. Kanang. Uray tamot lang paray. Malpas tay tamot lang dayjay. Tamo ka kabaylan ta. Nuada ka duak. Nalaklak ka amalpas. Sige nga paray. Mabantan. Sige pare ba daw. Si Pao dito ba daw? Wine! Oops! Ay! Naglayngak anang sipaw paray. Dito ipay paray. Sige! Ay na! Nakats ko ba rin paray? Naglayngak ka talaga. Good catcher ka paray. One mata! Kaslabis mo lang niya. Agi na natabay paray. Ituloy tanto-inton madamdama. Taag mirinda tabay. One paray. Talaga ang mabisida ka. Mare, gumatangak man iti shampoo kan conditioner. One At iti bayad ko. Ang mumatan ti sigon agat gatangak ka shampoo kan conditioner. Isutiyag mo. One mare. Abigitlaan. Oh, adtoy. Mare. Limot mare tuyang day ta nakapayong ang lumabas. Ay, kasarita man, mare. Mare tuyang, dumagas ka pa Umay ka, tapag meriendaon da ka. Ha? Ada kwartak apag meriendak. Jak pagtatakunan kay pameriendam. Kukayo lang, kaninyaw. Tapno ang limbong tapanunot yaw. Umay ka man dito, agsasango tayo. Nasaya at paimbagam nga agsasango tayo, maray. Adaw, ti kayak kung ay baga kada kayo kimi banang, kuanang. Anya ka di day tamari tuyang. Ay di nakawagan iti maray, banang. Tamanipod ita. Awan kumaray akas kada kayaw. Ne, apa yan? Anya ti basol me? Kan anya ti kunam nga ibagam kada kami? Umuna, nagalas to galayaw. Kunak mo kumari kayaw, ngamsan mat gayam. Ha? May kadwa, makasarili kayaw. Pagkunaam, gapwa pasandak ng imbotaus. Awan pa nang isakit yung kanyak. Kaslada kayo lang, kinalain. Ha? Anyam adan to mat altaw yaw? Day tagayam, ti pagsaksakitan tinakam mo kada kami. Ti saan mi apa nang ibutos ken ka?
Dinak awagan iti maray ko nakmalt. Adi saan? Amom tuyang. Kasken ni Marikwanang. Jak kayat ti mangibutos iti tao. Aday tala agchis-chismis. Kan makikakaaruba ti aramiden na iti inaldaw. Ha? Kaslawan matay nga ramid yan? Kan maysa. Balayon tupay kat di mo madalusan. Daytan tulakit din agserbe iti barangay. Ha? Daytan tulagaw awat iti honorarium ti aramidem no bilang. Apa? Kunamla nalaing sabay banang. Apay, sika, nalaing kaya. Anya ko matipaglaingam tuyang. Tila magdadaal iti padam atao ti ammom. Ala, husto daytan. Alakit din, marito. Ay, di nakawagan iti maray kunaklangarudan. Anang? Di saan? Nala, ingka ngarudan. Tamang ano at pipinungot tayo ditoy. Inkan, tuyang. Ha? Talaga ngayon nakaon. Manipod ita. Aglilinipat kalaon. San kalaon apagan ano ako maray. Pulaan. Ha? Awan mapukaw kada kami. Wan ngarud ah. Ha? Kagurgura kayo at tuwa. I hate you ever and forever. Ay, ay, kasanumat ngamin nga ibutos ko ni Tuyang. Katkastamat ti ugali na. Isumat. Awan apulos tinangibutos ken kuana. Tamoda ti ugali na. Ay, kontrabida no kuma iti pelikula. Ay natuyang, agyaman at tadasidaing ta. Nangalaamat nga iti mitlop. Inutang mo kinikwanang. Ada kwartak may gatang ka. Kan saan ka nga inutang? Kan kang runaan na. Sanak agumatang wano umutang kinibaak. Gimatangak ito sa balay. Kaya, ala, manganta nga rudain, tadi, talaga mabisina kon. Ay kukuklaan dito amitlap, batong. Ingka gumatang iti sidaw. Unay kantuyang. Aging kakadiita kat kaguranak pailaeng. Pistan apis. Papis-pisan kang tupay? Kagurgura ka. Iso nga ingka gumatang iti sidaw. Tasaan ka ngay kan agloto ka iti kalam ngay napaw. Huwag! Mare, pautangan nak mampailang iti inapoy kan sidaing. Bayadak tukin ka. Tanay, mabisina ko na yan. Bukudan mo't nituyang ko tayin luto na. Ay, talaga kaguranak nga aging gaita. Gaputadyak idi imbutos. Ala, uy na. Tapno di mo mat ko na. Agyamanak. Tasyak saan ka akagura nga uray dinak imbutos. Iso nga ikan na kun iti kanak maray. Okay. Longganisa kan tinapa. Sa adan natang nga ugot ti kamote. Wow. Kasta ti sidak. Kaya't ma. Ay katuwan ah. Uwan. Ala, agbayad ka lang iti 35. Budget meal. Sige mare. Ilistang pailaan. Nanatulang! Paparang! Che! Don't talk to me! Talaga gumuragura ni Nanatuyang magsubsublimutan. Ay, Ose! Dento pulos mapunas tigurakan ka. Talo-tawan adi ka kasarsarita. Iso ajak kaya amakita ti panagrop-ropam, ha? Anya ti basol ko? Gapot adinak imbutos iday. Iso nga, I hate you forever and ever. Ha? Ditakan! Anya ko man di nakasarita. Awan mo't mapukaw kanya. Nagsublimanan. Hay! Osay! Ha? Adra pa'y ibaga! Ha? Gumatangak man ita itinapintas akawus ka. Gumatangak itinapintas na skirt kan blouse ka. Agraman sandal ka.
Pakitaak man ba ng kankuwanang. Nana, anya tigatangan nyo? Gumatangak iti skirt ana pintas. Detay color pink. Kan blouse color pink matlaang. Detay adda sabong-sabong na, ha? Okay. Ay, miss. Adda ka di blouse yung, ha? Marituyan. Ha? Awan tiyam amok ng abnormal. Adya ti kunan. Kuha na. Ay, bawal ti abnormal dito eh. Iji kayo gumatang. Ay, sa anak na abnormal. Ay, jak gatangan detay skirt kan blouse. Nice. Sigay, inakaw, tanay. Ang mga numaakaranak iti kina-abnormal na. Ay, sa anak na abnormal. Sikat abnormal. Ay, miss, pasensyakan Gumurgura nga binday siya ataong kanya. Karubak na jay. Ay, sorry, Nana. Kunak lupot na nga abnormal ka. Kasano ko mga abnormal ka? Kat napimpintas ka ngamday jay, bakit? Correct! At tuyon tayo nakdaswil daw iti panagkabiti ta pare ba daw. Ay, agyaman nakparay. Ito Lunes, umay kan tumanayin, karamid ka iti kulungan ti baboy kan manok. Ano ti iparamid ko kan ka paray? Uwan paray, katagyaman nakin ka. Sige, maban kan pare ba daw, tapno makain na nakamay. Uwan paray, thank you manay. Awan pa'y naluto, mate. Mabisina kaon. Tuyan! Ayan ti makan! Anya ti bibiyang kukan ka! Ha! Makan mo kay ti kanaw! Ay, salbag ka. Awan pa'y serbim nga asawa. Ang sinatan! Pumanaw kan diti balay! Sikate pumanaw! No di ka pa'y lap pumanaw. Isako ka kat ibiting ka! Sikanto pa'y ti sakaw! Kas kagayam Ayan nantay sako ka talaga! Seryoso sa ni Badang ay rumwala kaong inakaw! Ay nakapitan, tulungan nak, kamkamatan nak ni Badang, isa ko nakanusanak ibitaan! Ayan ka pa! Riyan! Asyaitan kapitan! Ay, umalag ka, pare Badang! At dito nito yan! Ay, saan na marahayaan! Kumamang kamat lagayam ka na kami. Kunak man nakagura na kami. Kanjak kaya inaramid mo kanyak itay agsapa injay tiyandaan. Imbagam nga abnormala. Kat nangag di ado a tao. Isang intel. Parwaran na di a tao. Parwaran! Kanjak kaya tiyo gani na. Imbabay na kita nila. Ay, ala, rumor ka to yan. Sulbaran di parikot ba? Kundi parikot. Rumor ka na, ay, tulungan na ka di. Salbag ka to yan. Talaga gayam abanugan na ka. Ala, agawit ka. Umagan! Ay, saan? Diyak kayat! Ay, sige. Iawid mo nito yung paray. Sulbaran di parikot siya. Salbag ka. Kapita amok adidak mitlang denggan. Kan makaya. No, ada parikot siya. Saklat ang tito marayan nyo. Iso lang nga isaw ti problema yaw. Iso nga gawin kayo man. Ay, saan? Ay, mariban ng tulungan na ka di. Gawid mo un pare Badong. Kaya saan kayo nga agsub-sublipay dito'y balay? Ay, saan? Diyak kayat ti sumurot kin ni Badang. Diyak kayat! Day, bakit ngamin na natoyang? Lipati mo ti eleksyon. Saan mo agasat ti mga bak iti kinakagawan? Ken agamiris ka, no apay nga awan nang ibutos ken ka. Di mo kumakagura dagiti tao iti aglawlaw mo. Gapo iti dida panangibutos ken ka. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabali pay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan ang labi na tayo, anay! Kapitan Inteng! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Pucloy. Musika, Jonah Rebutazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC.
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdungag. Kapitan Inteng! Sa sino tayo andaya kumpare ka kapitan niya ginlalaeng? Apay manen aya, makaungungat ka mag. Talaga nga gungungat akam. Kanayon mag nga daigi barangay hall ni kapitan. Mapan ka ijay Ay talaga maparak. Anya ngamin aya ti pagkaskas ta amba daw. Natakaw di kalding ta. Iso ang mapanak agreklamo. Chik, may tatabadong o. Tatabadong. Dumagas ka pa, tagsusugal tayo. Nagsusugal kayo, mate. Unta na, walang magawa eh. May kan, tatabadong. Tabarang sikat yung mga abak. Amo ka din na Uncle Mau, kwaraw, nagsusugal kayo di tao. Ay, saan mo ay bagbaga? Agungat day jay. Ilam-lamang miti pa nagsugal may tata. Kita kan nakatugaw kan dito sa ngwanan paray. Saw kan. Ibagam no niya tireklamo. Aguray pa'y pare ta kontrol at tiungit ka. Agangisak pa'y itinaunag. Agungungot ka? Saan ka di bawal ti agsugal dito barangay pare? Ay, bawal ta agungot ha? Apay nga ron analabsak na giti tanod mong agsusugal. Indauluan ni Kwaraw. Agsusugal da amin ni Jay, pare. Makapung tutak manan. Agure ka, pare. Taadapay na yun na daytang ibagakan ka. Adapay? Di mo ayaan mo. Nga adon ading wen ko tinatakaw. Mano? Adon pare. Apa nga itaka lang agreklamo? Kung ano agron-ronda na giti tanod mo. Kit agron-ronda damit. Apay nga raw nga dalat na mataktakawan. Ay, nabagak to kada giti tanod do agron-ronda da. Day takit tirigat nakin ka pare. Tanatalag ka launay kada giti tanod mo. Kit, kaan nakaktitsip da. Kahit isumat ti mangitadaulo iti sugalan. Makaungit akaon. Ay rumbang laeng nga makaungit ka pare. Tanuad na kadwak nga gungat. Jak kaya't ang mapasamak tikas to iti barangay ka. Rumbang laeng pare. Thank you Imbaglangan tayo may ka nagreklam. Ay, mangantaan ba na? Wen, mga tayon. Awan mat ni Warab. Itamlaan adlaw aya. Manon nga aldaw asan nga umay dito balay, jay ka anakam. Apay ngatan? Kastamot day jay. No amuna nga ada nakabasulan na. Ungtak at talaga. Iso amabuteng nga umay dito balay, tamo na nga ungtam. Adun ti basol na kanyak na kita atanod. Nang runa di Warab. Nala, mga tangarudan Agsidata langan iti ugot ti kamote. Nauna yan. Manungal dawan akasta ti paspasidam kanyak. Iso nga rod ti adda. Iso asaan kan nga agpili-pili. Maribanang, tumalyaw ka kadita laod. Apay mare, anya ay ati makitak dita. Gagita tanod nga agsusugal. Ha? Nagadudan? Ni kuharog ti mangitadaulo di taasugalan. No kasta. Pudno ti ibagbagan ni Inteng nga agsugsugal dagiti tanod. Pudno, mare. Ay nakababain. Ay talaga akababain. Ay, ti may sapay ang nakababain. Natakawan ni kabadong iti adu-ading na. Kat amom no apay. Apay? Gaputasan nga grunrunda dagiti tanod. Isukat ti kunak. Si Madutdan. Ay, nagadaw amatakawan. Di pa'y pari ba daw? Adu mga mintitaraken na. Sigurado. Adu manan ti maibagbaga na dayjay. Amumutin. Nalaeng asumao. Kuwan. Ay, sana bale, mare.
Tanaamuanan ni Inteng dagita mapaspasamak. Bagbagaan nanto dagiti tanod. Rumbang laeng. Bawal ti agsugal diti barangay tayo. Ang idaulwan meten dagiti tanod ti agsugal. Talaga ang mangibabain dagita at tanawd. Ay, permi Nang runa, kinichip ko raw. Kaanakan pa'y matngarod ni pare Inteng. Nalabsak manin ida dita waiting shade. Agsusugal da. Ay kunak man no binagbagaan ni pare Inteng dagiti agsusugal. Kasano abagbagaan na kat natangkan ti ulo ni Kwaraw. Kaya't mo asawan di nandengdenggan ni Uncle na. Saan sa? Ay, naskin laeng asukatanan da at chip tanawd. Wun kuma No sana mabagbagan dagita tanawd. Nilangan pare Inteng dagikat kas may sa kapitan. Kay asino ngay nga roti sumukat. Nagado dita. Ni kagawad kwa nang. Day tala tersena naman tas asikasun na. Man-manon topay amapan ijay barangay haul. Papanaam ka ba daw? Ay kat dito'y barangay hall maray. Umayak manin agreklamaw, natakawan nakmanin itirabi ay. Anya man tinatakaw kan? Di dua manok ko No apay madasi ka kanayon ti mabikbiktima. Ayan ni pare Inteng. Dadi taunag. Agungungay. Ay, nakabanikas di taunag. Ungungtan na dagiti tanod na. Ay katrumbang laeng Ay na, kasta unay ti panagunget na kadagiti tanod na. Ay, duwan nga iman at nakabanikas. Iso di mo pa'y la disturbon. Bay-bay ang pa'y nga agunget. Ay katuan Mapilitan nga agron na dagiti tanod. Kabadong. Ken isardeng dapayan ti agsugal Una. Kitaan. Kasta unay a panagunget na. Nakabanikas talaga. Inungtan na tayo ni Kapitan, Chef. Si Kantumot ngamin. Abay ang pabasulan na. Kunak ngamin asaan tayong agsugal. Tagungot ni Kapitan. Aghawis ka matlat ta. Kay, awan nga rod kwarta tayo. Di agsusugal tayo. Tanong mangabak tayo. Di adda kwarta tayo. Ay, ibagbagak pa'y kang agronda tayo idirabi Di mo matkayat. Makapasad ngamin ti agronda. Ngam agungot ni Kapitan. Kung kuna na lang tayo jay. Anya? Intay ukit di agsusugal. Agungot manan ni Kapitan. Umay kakit dang. Nagtakrot ka lakit din na ya. Ay, kasano ngay numamuan na? Di mamuan na lata. Ang duwata laang? Di kaya banda kiti da dumatanaw. Tapno adu tayo nga agsusugal. Inungungtan ni pare Inteng dagiti tanawd. Nakitam? Wen nakita ti panagbanikas ni pare Inteng kadagiti tanod na. Tilaang mo't panagbanikas na tinakitam. Ibagamon nga inungungtan na ida. Sigurado detan. Ay katsapay ko mga rod tagbalbaliwan dagiti tanawd kat aramiden da mo't ti trabaho da. Mabiit man lang. Anya di makikitak ijay Na. Dagiti matanog dagita. Agsusugal dan samay. Nay, unggag paisaw. Ay kunak man no insarding dan tagsugal. Anya ngay ita. Just kay, saan dalata dengdenggan ni pare Inteng. Kat no natangkan ti ulo da. Awanan da iti baen. Di ko namkit day awan kabuteng da. Ultimo ni Kapitan saan dan akabuteng. Ay, talaga asaan da ka adengdenggan dagiti tanod mo. Apay anak ko nam data. Kat no agsusugal damot lata. Nagado tinakakita kadakwada. Anya? Ay, saan da ka nadengdenggan? Nyaya ti arami daktap no agbalbaliw da. Nang runan ni Kwaraw. Ay, ikam ida iti ultimatum da. Ay, ikatamlangan ida tasukatam. Ay, unsa?
Uray ni Kwarog. Sukatamon. Uy, dahil tati kasaya atan nga ramidak. Ay, kababain no agriklamon tumanan ni Pari Badong. Ay, talaga adidak dengdengan. Makamukan. Ay, hanggang asino nga tati mangitulod kanyak ijay ilay. Ay, anya man nanti mapan mo alaan ijay ilay. Ay, kat inak gumatang iti si daon ta Taro maniklamo kamay. Ay, di man paboritok ti gatangan. Tapno gumagadak. Ay, nagrigat ti aguray iti tricycle na pagluganan nga agpailay, maray. Ay, wen nga rod awan nga min ni Kwarog. Apay, di mo maayaban ni Kwarog, ta itulod na takuma. Saan tupay ang mabagbagaan ni Inteng? Ay, maayabak tukit din. Ay, una yan, tawan kabutang dagita at hanod, maray. Ay, tsaka mo noan niya ti aramidan ni Inteng kadakwada. Nay, ta sumungat at tricycle, maray, para Para! Nagdiritsuman. Kasla saan nataan nakita? Kasanumat nga main, napuno iti pasaheros. Ay, adapay iti tuktok. Ay, nagrigat ti kastuyan. Nagpupuskol ka tiro pandagito at tano din aya. Nay, apay aya ka ba dong? Kitain idadagiti ka baranggayan niyag susugal. Ngam awan lata, di da sumardeng. Ay, pudno day tanay bagam ka ba dong? Awan babain da. Awan pa'y katkabutang da Ay no siyaklahin ti kapitan. Jaklamon. Apay no si Kati Kapitan? Ay gat maminsan lang ti sao kanyak Maray, jakon pamidwaan. No saan dak adenggan iti na minsan, jakon agsao iti mamidwa. Tano agsao ak iti mamidwa. Delikado dan. Ay, naungat ka nga roda Kapitan, ano kasta? Ay katuwa na maray, saan nag-akaskin ni Pari Inteng? Sao. Saan damat adengdenggan ti bagbagana? Anya delot-lot masidain dong. Ay, ipos ti baka day jay. Lauyaak man. Ay, nagmayatin. Ay, nagragsak ka Inteng. Ay, una. Nang runa nuna imas ti sidain. Sus, paborito. Ambok Ay, ayabak na kwaraw. Tapos makipanganda dito bala. Ayabam numaayabam. Ay, payapayak ta isinyas ko nga ipos ti bakat ti sidain. Ay, makaamo ka. At kalpasan na, ungtak ita. Ungat ka nga ungat. Angam saan da kamat adang denggay. Chip, madama ti panagluto ni Antim Abanang. Aywan, asok iti kusina da. Ano? Mabisina ka, Chip. Si Kangay. Ay, uray siya ka. Anya nga tanong mapantayo makipangan ijay balay da. Mapantayaw? Wan, amin tayo atanod. Una, tapno agungat ni Uncle Kao. Amin tayo, maungtan. Sana bali ang maungtan tayo, Chip. Basta pakanan da tayo. Anya ti makunayaw, kakadwa. Ay, kahit na dyan. Kaya may. Sige, tayo. Hintayo nga rodan, Chip. Payak-payak pala kumadakwaro ka umaydan. Amuda nga men nga aglut-luto ak. Ay, day tamot ka, ti paglaingan dagiti tanod. Ti makipangan. Ay, sabay nagaduda. Ay, makaamu ka. Kurangan aday to si daan. Mayat mitkid di. Tapno aduda nga ungtak. Ala, ingkalukatan jayri daw. Tanay, umaydan. Sige, mangantayo ka mangan, kakadwa. Ay, wey. Thank you. Mangan tayo. Uray numaungtan tayo inton madamdama. Una, mukmat ang maungtan tayo inton madamdama. Oh, adapay di ko dito. Sige, di ko tayo. Ay na. Inayadan mo tate agigaw. Tama nga no siya ti maigop mo, di pa. Nagmayat nga minti agigop iti sabaw, Chip. Mangantayaw, tanay. Agur-uray ni Uncle Kao. Sige, kakadwa mga
Ungtan na tayo talaga. Rimwar, Chief. Kuna na ama pan iji tersena ni kagawad ko anang. Nangag ko, ti panagsarita da kan ninanabanang. Mala. Jak kaya ti maungtan. Isu ada rasag ti mangantain na kaon. Dita. Ay, nalpasa kaon. Mare! Awan mo tindag iti tanod niya agsusugal di tawiting seg. Talaga si Mardengdan nga agsusugal, kabadong. Ay, ikastaya. Nagrundada pa yan idirabi eh. Nakita kat ida. Gimagat dan Sipod pinagsida ida ni Kapitan iti lauyang nga ipos ti baka. Aya! Kita, agdaldalos dan di taigid ti kalsada. Gumagit ka gayam. No agsida ka iti ipos ti baka. Ay, da kayo at tanod iti kabildatan. Imbes nga agaramid kayo iti may kaniwas, aggagat kayo ketdi para iti barangay yo. Tada kayo matlang ti maidayaw. Hala sigay! Ditong tinagdibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Pucloy. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Ayaman kami iting kay panagdangag.